Jrai. Pleiku News kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀô̆ eng. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mơguah anai kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn mơ̆n tơlơi phrâo hiam kơ kâo hmâo mă ră anai lĕ met wa ayŏng adơi ah. Hmâo sa čô ană Đêga, ană ƀôn sang kơ ƀing ta, gah tring Dak Lak, anăn ñu Y Nguyen Knul. Yua kơ kơnuk kơna ngă sat laih krư̆ kơđăl taih čăm. Hăng tui anŭn mơ̆n tơlơi ruă nuă thâo abih ôh met wa ayŏng adơi. 18 thŭn gơ̆ hmâo găn gao hăng tơlơi ruă nuă. Gơ̆ ka ƀu rơngiă tơlơi hơdip ôh met wa ayŏng adơi. Kơplah mông gơ̆ hlak dŏ ruă nuă. Yua kơ 3 thŭn rơgao gơ̆ hmâo dŏ amăng sang krư̆. Amăng thŭn 2004, pô anai jing ñu ăt dŏ nao hrŏm hơbĭt kơ tơpul Đêga kơ ƀing ta ur krao. Hơduah glaĭ tơlơi rơngai ană ƀôn sang, laih tơlơi hơdip ta ană mơnuih, hăng kiăng hmâo mă glaĭ lŏn anih ala, hmua djuh, anih anih đang Đêga kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n kơplah mông thŭn anŭn jing ñu arăng hmâo krư̆ kơ gơ̆, laih anŭn 3 thŭn arăng taih čăm gơ̆ amăng sang krư̆, laih anŭn tơl gơ̆ ruă nuă, laih tơl mông hrơi tơm brơi hơdip anŭn djai. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn tơlơi djai anŭn jing ñu ƀu hmâo djai đôč đač met wa ayŏng adơi. Yua dah kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu pioh jrao lăm soi huă ñăm ƀơ̆ng, brơi kơ ƀơ̆ng, laih anŭn tơl gơ̆ glaĭ gơ̆ djai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm tơlơi hơdip ană Đêga kơ ƀing ta rơngot hning biă mă met wa ayŏng adơi. Pơpă anŏk kơ ƀing ta nao, ta khŏm răng khŏm kơđiăng. Yua dah ta ƀuh hăng pô djai anai jing ta rơngot biă mă, tơlơi blŏng pơngăt rơngot hning, huĭ hyưt, yua anŭn yơh ta hmâo đuaĭ djŏp anih anŏk laih anŭn kiăng kwưh kơ Liên Hiệp Quốc ñu djru. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kiaŏ tui pô čih Đêga Central Highland Organization. Tui anŭn mơ̆n mông anai kâo kiăng pơđŏk ƀiă hăng tơlơi Mi, ƀiădah anŭn kâo ƀu thâo đŏk tơlơi Mi, samơ̆ kâo đŏk brơi kơ ƀing ta kiăng mơ̆ng pă kâo mă thông tin ră anai. Tui anŭn mơ̆n rơkâo ƀing ta krăp mơ̆ng. After released from the Vietnamese prisons on February 28, 2020, this Đêga man has been suffering with the health failure 3 years of today, May 14, 2023. He passed away this morning. He was a political prisoner from the Central Highlands. Miss Y Nguyen Knul, born in 1968, commonly known as Ama Han, residing in the Buôn Krang, Duk Kman Commune and Krông Ana District, Dak Lak Province. He died at home in Buôn Krang, was arrested in 2004 and was sentenced to 18 years in prison by the Dak Lak provincial government and jailed in camps Thanh Chương, Nghệ An. Miss Y Nguyen Knul was one of those who participated the April 10, 2004 demonstrations and which was the largest in the Central Highlands. With the desire and to the demand and that the Vietnamese government stop pressing ethnic discrimination, demanding the return of ancestral land, the rights of indigenous peoples, the right to religious freedom, a release of political prisoners from the Central Highlands. Upon his release from the prison, Miss Y Nguyen Knul suffered from convulsion, many diseases in his body due to being beaten and poisoned by the Vietnamese government. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăm ƀô̆ eng, tui ta ƀuh lăm hơdră kơ kơnuk kơna Cộng sản ñu ngă kơ ta ră anai. Lu mơneč biă mă, tơdah pô hlơi ñu thâo krăn kơ bruă anai ta rơngot hning, tơdah ƀing pô hlơi ñu ka ƀu thâo krăn ôh hăng tơlơi truh kơ hrup hăng pô anai, jing ñu klao hŏk kơdơ̆k, laih anŭn yua hơget lĕ, yua dah ñu support ƀing kơnuk kơna Cộng sản kiăng ngă glaĭ kơ ta, kĕ glaĭ kơ ta, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăm ƀô̆ eng ah. Ta ƀuh laih, Y Nguyen Knul ră anai, ƀiădah anŭn gơ̆ jing sa čô mơnuih đaŏ Ơi Adai. Mơnơ̆ng hơget lĕ gơ̆ soh lĕ, tơdah kơnuk kơna hăng ta, ƀiădah anŭn yua hơget ta ƀu tŭ ư hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lĕ. Yua dah ñu mă lŏn tơnah čoh rơga kơ ƀing ta, ƀu hmâo tơlơi soh sat, ƀu hmâo ngă hơget ôh, ñu mơ̆ng Hà Nội dih ñu rai pơ anih anŏk anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, mă lŏn ia, hmua djuh kơ ta, phă glai klô, pơrai pơtâo, djŏp mơta răm mơnơ̆ng kơ ƀing ană Đêga ƀôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, tơdah ta ngă kơ ƀing ñu, ta nao pơ Hà Nội, laih anŭn ta mă sang ñu, mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ñu, hiư̆m pă ñu ngă kơ ta lĕ, ơ met wa ayŏng adơi. Ta ƀuh ră anai, ta ƀu hmâo čư̆ păn, ƀu hmâo glai juă ta met wa ayŏng adơi. Abih bang tơlăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, ta dŏ lăm kai tơngan kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu hơr pơdjai, pơdjai, ñu hơr mă krư̆, mă krư̆. Hơget lĕ ta soh hăng kơnuk kơna Cộng sản lĕ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n pô hlơi ñu ka ƀu thâo hluh kơ bruă anai, brơi ƀing ta thâo hơdơr, laih anŭn lăng glaĭ bĕ, kơñăm glaĭ bĕ, tui mơ̆n ta rơngot biă mă, ta ƀuh hăng ană Đêga kơ ƀing ta djai. Yua kơnuk kơna Cộng sản taih čăm, yua kơnuk kơna Cộng sản mă krư̆, yua kơnuk kơna Cộng sản pioh jrao. Laih tui anŭn mơ̆n ih hmâo ƀuh laih rup rup gơ̆, ƀiădah anŭn hăng dŭm tơlơi mơta črăn laih hmâo gơ̆ hmâo găn gao. Ta rơngot hning biă mă met wa ayŏng adơi. Wơ̆t hăng ră anai, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta dŏ čang rơmang. Samơ̆ hăng tơlơi čang rơmang, tơdah ta đuaĭ pơ čar Kur, đuaĭ pơ čar Thái, wơ̆t hăng dŏ pơ čar Mi. Brơi ta gir run abih pran jua kơ ƀing ta kiăng mă bruă rơbat hrŏm hơbĭt laih mă bruă sa jơlan pơnom tơdruă laih anŭn ta khăp tơdruă. Tui ta ƀuh, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Tui hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn sui thŭn yŭm blan laih ta dŏ lăm čar Việt Nam tih, ta ƀuh hăng tơlơi ta rơngot hning, hlơi găn gao lĕ rơngot hning biă mă met wa ayŏng adơi ah. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, hăng tơlơi anŭn lĕ, tơdah ta thâo krăn kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ lăm kơ tơngan Cộng sản Việt Nam ta hăng hrup hăng hlôm nong kơ ƀing ñu đôč met wa. Ñu hăp pơdjai kơ ƀing ta ñu pơdjai, ñu hăng ngă kơ ta ñu ngă. Samơ̆ pơ ƀing ta lĕ, tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta plih laih tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta đuaĭ laih, huĭ kơ djai laih. Tơdah lĕ anŭn ta păt glaĭ pơ Việt Nam sing ta djai. Tui anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh, ta rơngot hning, yua kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta đuaĭ čar Kur, đuaĭ čar Thái, lu păt glaĭ pơ čar Việt Nam. Samơ̆ tui kâo ƀuh ră anai, Y Nguyen Kñul anai jing ñu sa tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta. Yua hơget lĕ, mơ̆ng anai kơnuk kơna ñu ƀu pơdjai taih čăm kơ ƀing ta ƀơi anăp quốc tế ôh, ñu pơdjai kơ ƀing ta mơ̆ng tơlơi rơkut rơkăm. Ñu pơrăm lui tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀu hmâo pô hlơi ƀuh. Tơma tơdah ƀing ih thâo hluh kơ bruă anai, brơi ƀing ta gir run met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn ta kiăng iâu laĭ brơi mơ̆n kơ pơ sang anŏ kơ ñu, ƀiădah anŭn hăng tơlơi truh kơ sang anŏ kơ ñu ră anai. Ƀiădah tơlơi rơngot hning, hăng tơlơi blŏng pơngăt, ta jao kơ Ơi Adai ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă mơ̆ng anai ta khŏm čuh lum nao sang anŏ kơ ñu. Ƀiădah anŭn pô taih pô jĕ, laih anŭn ta lăng hrŏm hơbĭt. Yua kơ gơ̆ gir bruă kơ ƀing ta tơl gơ̆ djai ră anai. Tui anŭn mơ̆n ta ƀuh hăng jing tơlơi sĭt kơ gơ̆ mă bruă. Ơ met wa ayŏng adơi, pô hlơi dŏ pơ čar tač rơngiao, čar Mi, hăng čar Finland, čar Canada. Tơdah ƀing ih thâo pơkĕ djŏp anih anŏ čar, brơi pŏk brơi bĕ ƀăng jang, brơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta rơbat tŏ tui. Laih anŭn lăng glaĭ bĕ hăng dŭm tơlơi ană ƀôn sang kơ ƀing ta hmâo găn gao. Tơl mơ̆ng ta djai jing ta rơngot biă mă, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta dŏ čang rơmang. Hăng tơlơi hơget ta duah ta kiăng hmâo, ta dŏ čang rơmang. Hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Lŏn tơnah kơ ƀing ta kiăng hmâo mă glaĭ mơ̆ng tơkai tơngan kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn tơdah ta ƀu thâo pơnom, tơdah ta mă bruă ƀu djơ̆ hơdră, tơdah ta ƀu thâo khăp kơ ană ƀôn sang, ta ƀu khăp ană plơi pla. Tui anŭn hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Ta yua bĕ boh hră kơ Ơi Adai kiăng yua glaĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, khăp kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, khăp kơ mơnuih iâu gah hrup ta khăp kơ ta pô. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čang rơmang, dŏ blŏng pơngăt, dŏ rơngot hning. Yua hơget lĕ, yua mơnơ̆ng ta duah ka ƀu hmâo. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n pô hlơi ñu ƀuh jơlan ƀiădah anŭn bruă, mơnơ̆ng hơget ta ngă, ta khŏm ngă ih met wa ayŏng adơi. Ană ƀôn sang ta dŏ djai, ană ƀôn sang ta dŏ rơngot hning, dŏ čŏk hia, dŏ kĕ tơgơi, laih lum ta črăn dŏ tơguan kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ čang rơmang tơ ayŏng met wa ayŏng adơi. Anăm ta lui ôh bruă ta ngă, ta gir run pơ anăp adih, kiăng ta thâo krăn, ană ƀôn sang ta hlơi, laih kơ ta pô hlơi, mơ̆ng amĭ ama kơ ta, mơ̆ng ơi yă kơ ta. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna Cộng sản ră anai ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta, lu mơneč lu mơta, anih hmua hla đang kơ ƀing ta, mơnơ̆ng hơget ta hmâo, ñu kiăng jao brơi kơ ñu, ta jing kơi tơngan, mơ̆ng ta djai, ñu brơi ta djai. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng ah. Mơ̆ng anai, tơdah ƀing ih hơdơr glaĭ, kơnuk kơna kơ ta pô đưm đă đă hlâo. Tơdah ƀing ih hơdơr glaĭ lŏn ia, anih hmua hla đang kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta gir abih pran jua, laih anŭn tơl ta rơngiă tơlơi hơdip, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta ĕp, laih duah ta kiăng hmâo hăng tơlơi rơngai kơ ƀing ta. Tơdah ta rơbat laih klaih lan, ta đuaĭ glaĭ sĭt nik mơ̆n rơngot biă mă. Tui anŭn mơ̆n, mơ̆ng anai ta hmâo hơget ôh jing ñu ta čuh lum kơ sang anŏ, wa pô rơngiă anai, hăng anăn Ơi Adai laih anŭn rơkâo kơ Ơi Adai tơdŏng hrŏm hơbĭt kơ sang anŏ kơ ƀing ñu. Tơdah ƀing ta dŏ taih dŏ jĕ, iâu laĭ brơi kơ sang anŏ kơ ñu, kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua pơ anăp adih, pap brơi, kiăng Ơi Adai tŭ jum kơ ñu pơ rơngit adih. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơlơi pơdŏng hiăp kơ kâo mơ̆ng anai, kâo kiăng brơi kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta kiăng hmư̆, laih anŭn rơkâo kơ ƀing ta subscribe, share kơ abih bang tơ ayŏng met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta kiăng thâo krăn tơlơi phrâo hiam pơdŏng mơ̆ng channel Pleiku News. Bơni kơ met wa ayŏng adơi hmâo krăp lăng, laih anŭn rơkâo dŏ hiam hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng.